Masana abwino alero lachitatu ndipo ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka pokweza ntchito zachitukuko pakati pa achinyamata pamene boma lapereka 30 biliyoni kwacha zoti agwiritse ntchito. Malawi Police Service agwirizana ndi bungwe la Lantern Security Africa pofuna kulimbana ndi mchitidwe ozembetsana mdziko muno. Ndipo amayi amene akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankho chikudzachi awalangiza kuti adzikira ndale zosanyozana pa misonkhano yokopa anthu. Nkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake layika ndondomeko zokwezera miyoyo ya achinyamata pamene zimene zothandizira pokwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Dr. Chakwera wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pocheza ndi achinyamata a mchigawo chakumpoto pamene amakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lino. President Chakwera walankhula ku Mzuzu pamene amakumana ndi achinyamata ochokera mchigawo chakumpoto omwe amafotokozera za mawu amene anayankhula pamene amatsekulira zokambirana za nyumba ya malamulo masabata angapo apitawo. Jackson Sijali wafika ndi ripoti ili. Pozindikira gawo lalikulu lomwe achinyamata ali nalo potukula dziko lino, mtsogoleri wa dziko lino anakumana ndi achinyamata akuchigawo chakumpoto kuti amve maganizo awo komanso kuyankha mafunso awo pa uthenga omwe unaperekedwa kwa Malawi masabata apitawo kudzera ku nyumba ya malamulo otchedwa SONA. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati achinyamata ali ndi nzeru zabwino zomwe zitha kutukula dziko lino m'magawo osiyanasiyana ndipo nzofunika kwambiri kuti adzipasidwa mwayi otenga nawo gawo mu zinthu zomwe zitha kutukula dziko lino. Apa Dr. Chakwera anati boma lake lakonzeka kupititsa patsogolo miyoyo ya achinyamata kudzera mu njira yobwereketsa ndalama zomwe bungwe la NIF likupereka kumanga sukulu m'maboma osiyanasiyana komanso kupititsa patsogolo ntchito za ulimi. Poyankhawo pa mafunso osiyanasiyana omwe anyamatawa anafunsa mtsogoleri wa dziko linoyu, iye anati boma lake lakonzeka kuthana ndi mavuto omwe akumana nawo. Pa nkhani ya maphunziro, Dr. Chakwera anatsindika kuti boma lake lichita china chilichonse chotheka kuti sukulu za mdziko muno zikhale ndi zipangizo zoyenera chifukwa anthu ophunzira bwino ndi omwe angathe kutukula dziko lino mosavuta, zomwenso zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Maganizo athu onse tikawayika pamodzi ndiye kuti tikhala ndi common purpose yotukula dziko lathu without leaving anyone behind. And maganizo onse ochokera kwa inu ndi ofunikira. Ine mmakhulupirira kuti tonse anthu mdziko muno tili nazo nzeru zokwanira, monga ujama ngoyimba posayidwa Masana loye muno, nzeru yokwanira ndipo tikhoza kulankhulana mwachindunji, kulankhulana momasuka, kulankhulana zakumtima kuti aliyense athe kumva kuti kunonso walandiridwa. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu anati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino powapatsa mpata achinyamatawa kuti afunse mafunso komanso kupereka ndemanga zawo zikupereka mwayi woti dziko lino litukuke m'magawo osiyanasiyana. Poyankhula kumayambiriro yemwe akutsogolera ndondomeko ya Money Fund ku bungwe la Makra, Awezi Salima anati bungweli layika ndondomeko yothandiza achinyamata powapatsa ndalama zoti achitire mabizinesi komanso zinthu zina zomwe zitha kutukula moyo wawo pachuma. Mwambo wa SONA wa achinyamatawo unachitika pamutu woti gawo lathu popititsa patsogolo chitukuko, ndipo achinyamata oposera 140 anafika ku mwambowu. Jackson Sijali, MBC, Mzuzu. Komiti yoona za maphunziro yati iyesetsa kuti ikambirane ndi unduna wa zachuma kuti uonjezere ndalama ku bungwe lochita kafukufuku la NCST. Wapa mpando wa komiti a Brian Kaisi anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene akuluakulu a NCST anakaonekera pamaso pa komiti ndi cholinga chofuna kuwunika ndondomeko ya ndalama zimene bungwe lilandira. Zambiri mu ripoti ili. Pomwe akuluakulu ochokera ku nthambi ya boma ya kafukufuku ya NCST anakaonekera pamaso pa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za maphunziro komanso luso la makono
akuluakuluwa anathokoza boma kamba ka ndalama zomwe limayika mu ntchito zake. Mmodzi mwa akuluakuluwa akondwa Gondwe ati mu ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025-2026 nthambiyi ayipatsa ndalama zokwana 2.06 biliyoni kwacha, yomwe ndi yokwera kusiyana ndi ndondomeko ya zachuma ya ngothayi yomwe inali 1.7 biliyoni kwacha. Komabe Agondwe ati ngakhale izi zili chonchi, nthambiyi ikufunabe ndalama zina zowonjezera zokwana 1.7 biliyoni kwacha kuti ikwaniritse ntchito zake mu chaka cha 2025-2026. Ntchito za sayansi zimafuna ndalama kwambiri kuti Malawi unoyo atukuke, kuti Malawi unoyo akhale ndi mafactory amene azipanga zinthu zopangidwa muno Malawi. Tikufunika kuti tikhale ndi ndalama zochuluka, so timapempha kwa aphungu kuti ngati angaonjezereko ndalama zoyendesera bungwe la thumba la science and technology. Kachiwiri tikufuna ndalama zopanga machi ndi ndalama zochoka kwa azungu amene atilonjeza kale. 3 tikufuna ndalama zokwanira zoti tilembe anthu ntchito pakaundula watsopano wakayendetsedwe ka office. Poyankhapo wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za maphunziro komanso luso la makono a Brenex Kaise ati NCST imagwira ntchito zotamandika popeza mayankho osiyanasiyana kudzera mu ntchito za kafukufuku, ndipo komitiyi ipempha unduna wa zachuma kuti NCST ipeze ndalama zokwanira mu ntchito zake. Njira ziwiri zimene tipange iwowo nzonena kuti 1 kodi njira zanji zimene pawokha popeza nawonso amatopeza ndalama pawokha, komanso pali njira zina zimene zone timatha kuti ma donors, koma kwa ife ngati ma members of parliament tenero pita ku kumatwa Minister of Education kunduna za maphunziro kuti mpati pamene angagwire kuti tapatsa popeza ini commission ya mphamvu yoti ikhazo tithandizira kuti dziko lino litukuke, komanso tuonane nalo nduna wa zachuma kuti tuone kuti anthu awa athandizidwa bwanji. Nthambi ya boma ya NCST anayikhazikitsa ndi cholinga choti idzithandizira boma komanso adindo osiyanasiyana m'magawo akafukufuku komanso luso la makono ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni wati ndokhutira ndi momwe bungwe lumene limagula ndi kugulitsa mankhwala mdziko muno la Central Medical Stores lugwirira ntchito zake. Achimpeni amayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu. Chimwemwe Mirulu wadza ndi ripoti. Nthambi ya bungwe la Central Medical Stores Trust ku Mzuzu imalandira, kusunga ndi kutumiza mankhwala kuzipatala zonse za kuchigawo cha kumpoto komwe kuli chiwerengero cha anthu okwana 2.5 million. Malingana ndi akuluakulu akubungwe la Central Medical Stores Trust, padakali pano akukhala ndi mankhwala ochuluka kusiyana ndi momwe zinalili m'mbuyomu, ndipo izi zakondweretsa wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni omwe anayendera malowa. Ndinosangalala ntchito iyi ikuyenda bwino fuka mankhwala ofunikirawo alipo akumapezeka ndithu. M'mbuyomu timamva kwambiri zosowa mankhwalazi. Nthawi ina yonse pamene kali mchipatala mlibe mankhwala ine makhala anthu amaloza zala Central Medical Stores, koma panopa zinthu zingani ngati zimenezo zikunka nachepera Central Medical Stores ikupanga chilichonse chothekera kuti zitani izipezeka ndiponso kuti zipatala zikaitensa mankhwala amenewa zikagula mankhwala amenewa Central Medical Stores ikutha kuwapasa mankhwala amenewa. Mmodzi wa akuluakulu kubungwe la Central Medical Stores Trust a Geoffrey Ngwira ati nthambi imaonetsetsa kuti mankhwala onse ofunikira kwambiri mzipatala akupezeka ndipo akugwiritsa ntchito makina a kompyuta kuti ntchito yawo iyende bwino. Mankhwala amene timapereka kuzipatala amene supply chain system yathu idakhalira njakuti boma limapereka ndalama kuzipatalazi kudzera ku National Government Finance Committee kapena direct kupita ku Central Hospitals. Ndiye iwo ajama bwera kudzatenga mankhwala ku medical stores. Ndiye a committee ajama inati adzitipatsa ndalamazo. Ndiye zimene zikuchitika pakali pano panza kuti pakuti mankhwala watili nawo tikumapereka ndithu muzipatala, komano tikuona kuti kumakhala kuchedwa kuti tipatsidwe ndalamazo. Mbali poonetsetsa kuti mankhwala akupezeka m'malo osungira mankhwala a nthambi, akuluakulu atinso amathandiza pakabuka matenda monga akolera. Chimwemwe Mirulu, MBC Mzuzu. Boma la Malawi lati likufufuza njira ndi kukhazikitsa ndondomeko zothandiza kupeza ndalama mdziko muno zothandiza pa ntchito za umoyo
pomwe maiko ndi mabungwe ena akuchepetsa thandizo lomwe amapereka ku ntchitozi. Mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo Dr. Samson Mndolo ndiye wanena izi mu mzinda wa Kigali mdziko la Rwanda pa msonkhano wapadera okambirana njira zodalirika zopezera chuma chothandizira pa ntchito zaumoyo maka m'madera akumudzi. Doreen Sonani wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pomwe amafotokozera nthumwi zochokera ku maiko osiyanasiyana za mbiri yabwino yomwe dziko la Malawi ili nayo pa nkhani ya anthu ogwira ntchito za umoyo m'madera akumudzi ma HSA, mlembi wamkulu mu nduna za umoyo Dr. Samson Mndolo wati boma layamba kale kuunika njira zomwe zingathandize kuti chuma chogwirira ntchito za umoyo maka m'madera akumudzi chidzipezeka posangodalira mabungwe ndi maiko omwe amathandiza dziko la Malawi. Iwo ati mwa zina unduna wawo unayitanitsa msonkhano wokambirana za nkhaniyi kuti umve maganizo komanso nzeru zochokera kwa anthu osiyanasiyana. Koma pomwe boma likuchita izi, mlembiyu wati akulimbikitsa anthu ogwira ntchito ku undunawu kuti adzigwiritsa ntchito mosamala ndalama zochepa zomwe zilipo kuti ntchito za umoyo zisasokonekere. Pa nkhani ya alangizi za umoyowa omwe akuti alipo oposera 15,000 mdziko muno, Dr. Mndolo wati boma linawalemba ntchito yokhazikika koma pakufunika thandizo lowonjezera kuti anthuwa azame pa maphunziro a ntchito yawo komanso adzikhala ndi zipangizo zogwirira ntchito yawo. Awa ma health surveillance assistant madokotala athu akumudzi amagwira ntchito zambiri, amakapereka katemera kumudzi, amaphunzitsa anthu kapewedwe kamatenda komanso amatsatira jamwina tatusa kuchipatala mpite kumudzi, home based care iwo aja amathandizanso kupanga follow up. Kotero kuti ife tikuyamika ntchito yomwe amagwira amene aja, tikuwapempha kuti apitirize, tikudziwa kuti alipo ochepa. Pano tinawa okwana 15,000 adakonda kadakhala 20 kuti aliyese nambala yomwe akupanga amati catchment population yomwe akupanga save ikhale yaying'ono. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Village Reach lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe anakonza msonkhanowu Anderson Chitule ayamikira boma kamba kolemba ntchito ma HSA omwe akuti mayiko ambiri sanakwanitse ndipo m'malo mwake anthuwa amagwira ntchito mongodzipereka. Timadzoti kumamidzi kuti ntchito ya za umoyo ikafike kumamidzi amadalira anthu amene amagwira ntchito kumamidzi ati alangizi amene wandofunikira kwambiri ndipo bungwe la Village Reach limaonetsetsa kuti tikuwalimbikitsa alangizi amene amagwirira ntchito komanso tikulimbikitsa boma kuti liziwakumbukira kuwapatsa zonse zimene amasowa zofunikira pa ntchito yawo. Poyankhula pamwambo otsekulira msonkhano waukulu wokambirana za umoyo m'mayiko a mu Africa, nduna za umoyo ya dziko la Rwanda Dr. Sabine Nsanzimana apempha mayiko a mu Africa kuti apeze njira zamakono zopezera chuma pomwe mayiko ena adula thandizo lawo pa ntchitozi. Msonkhano wa chaka chino wa za umoyo m'mayiko onse a mu Africa AHIC wayitanitsa nthumwi zoposera 1,800 zochokera m'mayiko 56. Msonkhanowu akonza ndi abungwe la Amref Health Africa, unduna za umoyo ku Rwanda, ofesi yona za umoyo pa dziko lonse ya WHO yomwe imayang'anira mayiko a mu Africa, komanso bungwe la Africa Centers for Disease Control and Prevention. Doreen Sonani, MBC, Kigali, Rwanda. Bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma lati chiwerengero cha anthu amene afa ndi ngozi zodza kamba ka mvula chaka chino zaonjezereka kuchoka pa 35 mwezi wa Januwale kufika pa 39 mwezi uno. Izi ndi kuchokera pamene nyengo ya mvula inayamba chaka chatha. Mneneri wa bungwe la Dodma Achipiriro Khamula wati mwa anthuwo 26 afa ataombedwa ndi mphezi pamene 13 afa nyumba zitawagwera. Akhamula akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Charles Pensulo. Pofika lachitatu pa 5 March, chiwerengero cha mabanja okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mu nyengo ino ya mvula chachoka pa 35,661 kufika pa 40,178, omwe ndi anthu pafupifupi 180,801. Mwa mabanja okhudzidwawa, mabanja 809 akukhala m'makampu chifukwa nyumba zawo zinawonongekeratu.
zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chifukwa cha ngozizi chafika pa 39 kuchoka pa 35. Mwa anthu 39 iwa 26 atisiya ataombedwa ndi mphenzi, pomwe 13 atisiya kutsatira kugwa kwa makoma komanso denga za nyumba zawo. Mwa anthu omwe atisiya posachedwapa pali ana awiri a miyezi 3 yakubadwa omwe atisiya ataombedwa ndi mphenzi, mmodzi mu mzinda wa Mzuzu komanso wina mboma la Nkatabe. Chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 483 kuchoka pa 469, ndipo ambiri mwa anthu avulala ataombedwa ndi mphenzi komanso kutsatira kugwa kwa makoma ndi kusasuka kwa madenga a nyumba zawo. Ngati nthambi tupitiriza kupereka thandizo kwa mabanja okhudzidwa m'madera onse pakana titafikira banja lililonse lokhudzidwa, ndipo padakali panopa tafikira mabanja 80 pa mabanja 100 aliwonse okhudzidwa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka pokweza ntchito zachitukuko pakati pa achinyamata pamene boma lapereka 30 biliyoni kwacha zoti agwiritse ntchito. A Malawi Police Service agwirizana ndi bungwe la Lantern Security Africa pofuna kulimbana ndi mchitidwe ozembetsana mdziko muno. Ndipo amayi amene akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankho chikudzachi awalangiza kuti adzikira ndale zosanyozana pa misonkhano yokopa anthu. Popitirira ndi nkhanizi, apolisi mdziko muno alowa mu mgwirizano ndi bungwe la Lantern Rescue Africa yomwe imalimbikitsa ntchito yothana ndi kuzembetsana mdziko muno. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro omwe a Lantern Rescue Africa anakonza, komishonala wa polisi mchigawo chakumwera chakumadzulo Amavuto Mbobo anati njira yokhayo yoti anthu amene amazembetsana azikapezeka olakwa ku mabwalo a milandu ndi kukhala ndi apolisi odziwa bwino kufufuza komanso kuweruza milandu ya mtundu. Mtolankhani wathu Alufisha Fisha anayankhula ndi Ambobo motere. Ma investigators ndi amene ali crucial mu nkhani ya court. Mwanga tanzatu asaidi ndi amene amakapeza anthu pa ground kuwagwira ndi kuwachita investigate kukonza docket yomwe imatengedwa kupitidwa ku prosecution. Ma prosecutors they take that docket. Ma prosecutors amatenga docket manager kuipitisa court. Koma ngati ma investigators omwe ali asaidi sana ichite bwinobwino, sana fufuse bwinobwino, olo ma prosecutors aitenga nkhani ipite ku court sangawine. Ndiye kuti pamene munthu olakwa uja amakhala ngati kadolo ndithu kama chitidwa alilizo kuti kuti. Koma meeting ya lero ndiyo kuti agwirizane pakhale collaboration pa ma branch awiri amene pa nkhani ya trafficking, child exploitation and other issues. Atsikana awalangiza kuti apitirize kulimbikira maphunziro a sayansi komanso masamu ndi kuti asiye kutenga maphunzirowa ngati ovuta komanso anyamata okhaokha. Modzi mwa akuluakulu a kampani ya Old Mutual Life Assurance, Mark Mikwamba, ayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa omwe achita bwino pa mpikisano wa masamu otchedwa Old Mutual 2024-2025 Mathematics Olympiad. Zambiri mu ripoti ili la Henry Haukea koma akuwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Zaka pafupifupi 10 tsopano akuti kuthandiza kwambiri kusula atsogoleri a mtsogolo monga madotolo, mainjiniya komanso akatswiri aluso la sayansi omwe adzapeze mayankho ku mavuto osiyanasiyana. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual Life Assurance, Mark Mikwamba, analangiza atsikana kuti alimbikire phunziro la masamu kuti nawo adzakhale akatswiri. Apa iwo anati ndi zosangalatsa kuti ulendo uno mwa ophunzira 237, ophunzira okwana 113 anali atsikana. Izi zikuyenda mmene ife timafunira chifukwa choti masukulu ambiri, masecondary school ambiri akupanga nawo participate, ndiponso ma community day secondary school akupanga nawo participate. Mwachitsanzo chaka chino tinali ndi ma community day secondary school 48 mwa masukulu 122, zomwe zili zinthu zosangalatsa chifukwa mbuyomu ma community day secondary schools anali ochepa kwambiri. Izi zinthu zopindula chifukwa ana ambiri, ma students ambiri amene apanga program imeneyi
anapita ku university anamaliza panopa kugwira ntchito zosiyanasiyana ali ndi maudindo akuluakulu osiyanasiyana mdziko muno kupititsa chuma cha dziko patsogolo. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya ODL ndi e-learning ku sukulu ya Mzuzu University Lydia Kishindo Mafuta anayamikira kampani ya Old Mutual Life Assurance pothandiza mpikisanowu kwa zaka pafupifupi 10 tsopano. Phunziro la masamu limathandiza munthu kukhalanso ndi kuganiza mozama mu zinthu zosiyanasiyana. Maphunziro amene timapereka ifeyo ku university kuno amathandiza amafunanso munthu kuganiza mozama. Ndiye ngati akuyenda mu mpikisano umenewu apanga nawo mpikisano umenewu amakhala kuti ali ndi luso la kuganiza mozama. Akabwera kunoko ku sukulu yawo kachenjede samavutika kwambiri kuti aphunzire maphunziro amene ife timapereka ifoti luso la kuganiza mozama ali nalo kale. Princess Kanyatula yemwe akuphunzira ku sukulu ya sekondari ya St. Mary's ku Zomba ndiye mwe wapambana ku gawo la atsikana, pomwe Precious Chikonde ndiye mwe wapambana kuposa onse. Chinsinsi changa ndi kulimbikira pa ngakhale anthu ena amakhala discouraged kuti ma girls angapanga achieve zinthu, ndiye ifeyo tizilenga hard-working spirit kuti despite my discouragements iwere tikhoza panga achieve zinthu zazikulu kuposaso anyamata ka anthu ena akulu. Sukulu zokwana 48 mwa sukulu 122 zomwe zinapikisana nawo ndi za sekondari zoyendera. Kampani ya Old Mutual inapereka ndalama zokwana 34 million kwacha zoyendetsera mpikisanowu chaka chino. Amayi amene akufuna kupikisana maudindo osiyanasiyana pa chisankho maboma mchigawo chapakati awalangiza kuti adzichita ndale zosanyozana pa misonkhano yokopa anthu pa chisankho chimene chikudzachi. Mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno alingalireni mihowa ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro amayi amene akufuna kupikisana nawo pa udindo a phungu komanso kansala. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pa maphunziro amasiku awiriwa amayi mwafuna kudzayimira nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankho chikudzachi ochokera maboma adedza, Salima, Mchinji, Nchisidowa komanso Kasungu akuyembekezeka kuwathandizira kuti akhale ndi kuthekera kuchita nawo ndale mdziko muno. Mawu ake poyamba maphunzirowa mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno alingalireni mihowa ati chomwe akufuna nkuonetsera amayiwa ali ndi kuthekera kokhala ndi luso losiyanasiyana lomwe angaphunzire kwa amayi omwe ndankhala kale pandale mdziko muno. Pamene pa mihowa alangiza amayiwa kuti asadziyang'anire pansi m'madera awo aphungu komanso makhansala. Iwo ati maphunzirowa ngofunika kwambiri pofuna kuona zomwe akhala kulephera mbuyomu komanso zomwe angachite mtsogolo pa ntchito yonetsera amayi ambiri akhala nawo maudindo osiyanasiyana. Kumano ndofunika kwambiri ife a Oxfam limodzi ndi Malawi Human Rights Commission ndi anzathu a WOLEC tinalandira chithandizo chochokera ku EU. Tsopano 50-50 yapano tikuyendera zimene anthu akufuna. Ndiye tinazungulira ma district onse kuwafunsa azimayi kuti kodi mufuna kuti tichite chani. Andi mbali ina imene atifotokozera ndionena kuti musangotirana ku maphunziro amene simukudziwa zomwe tikufuna. Tikufuna maphunziro oti akatithandizire zinthu izi. Ndi anachula. Manifesto yanga ndikayipanga market bwanji kwa anthu. 2 ndikadziwa bwanji malamulo ifa malamulo achisankho asintha ku Malawi kuno. Chachitatu ndikagwira bwanji ntchito ndi atola nkhani, ndikagwisa bwanji ntchito masamba mchezo social media komanso china chimene anachula ndiona kuti mukanithandizira bwanji kuti ndikathe kukhala ndi azimayi amene akhala akale pandale kuti akatifotozere zenizeni za pandale zimakhala zotani. Mmodzi mwa omwe akuphunzitsa amayiwa yemwe sanali nduna ya boma mbuyomo komanso yemwe anali phungu nyumba ya malamulo a Patricia Kaliati alangiza amayiwa kuti nthawi zonse adzigwirizana komanso kuchita ndale zosanyozana. Iwo anati nkhanza pakati pa amayi sizingapitirire mdziko muno ngati amayi ambiri atapeza mipando ya phungu. Ena mwa omwe akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankho chikudzachi anati maphunzirowa abwera mu nthawi yake kamba kuti awapatsa mangolomera. Training iyi ndi yabwino pa zifukwa zingapo chifukwa chonena kuti anthu amenewa mabungwe onsewa atithandizira
kukayima bwino pa ground, kukhala bwino mmene atikonzekeretsanso mmene tingakhalire bwino ndi anthu. Pamene ndofunika makamaka kwa amene tikuyamba kumene, amene talowa kumene zandale kuti tidziwe kuti kodi kundale kumachitika zotani, zokhoma zimene tikhoza kumana nazo, komanso kuti tithane nazo, kuti tikhoza kupita chitsogolo, komanso kuti mwina tipambane. Kunali mavuto osiyanasiyana, komanso kunalinso zabwino kuti ndipambane. Zina zomwe aziwunikira kwambiri pa maphunziro wangu kuphatikizapo kudziwa za malamulo achisankho mdziko muno, komanso kuti amayiwa adzita ndale zosanyozana pa misonkhano yawo yokopa anthu. Maphunziro omwe akuchitika ndi thandizo lochokera bungwe la EU achikakale mchigawo cha kumpoto komanso kumwera kwa dziko la Malawi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Craig Sporting, Ekaya ndi Mighty Tigers atenganawo mu mpikisano wa chaka chino wasapitwa folo umene uchitikire kumathero a mwezi uno pa bwalo la Mulanje Park. Praise Majawa ndi wolemba nkhani za masewero kuno ku MBC ndipo ndi naye mu studio muno. Praise, takulandira. Tathokoza kwambiri. Tatuze zambiri za masewero amenewa. Yamene ofotokozera kuti matimu a Tigers, Craig Sporting, FCB Nyasa Big Bullets ndamene atengena kugawo kuphatikizapo timu ya Ekaya mu mpikisano umene wasapitwa 4. Ni mpikisano muli mu chaka chake chachitatu, unayamba 2023 ndipo mu chaka choyamba chimenecho Bangwe All Stars ndi umene akhala akatswiri analengana kugawo ena ndi Dynamos kumeneko, komanso Tigers ikuoneka kuti ndabwerebwere akabwerebwere kuphatikizapo timu imene ya Red Lions. Mu 2024 Bangwe inateteza katswiri wa mpikisano umenewo, komanso analengana kugawo ndi Tigers, Fomo ndi timu imene ya Bangwe All Stars ndamene nakhaso akatswiri kumene kuphatikizapo timu ya Dedza. Chaka chino ndikoyamba kuti timu yoti ndiyokulirako mphamvu kapena kuti yomwe timaitenga ngati imodzi wa matimu akuluakulu kuno ku Malawi Bullets itengena kugawa mu mpikisano umenewo chimodzimodzi timu ya Craig komanso timu imene ya Ekaya mu Super League. Akabwerebwere kumeneko ndi kuti ndi timu imene ya Tigers. Ndi mpikisano ulipo kuyambira pa 22 mpaka pa 23 March kumathero a mwezi omwewo. Mwenanso nkhani yokhudza kuti nyumba yolutsa mawu ya MBC wireless zake zakanema MBC 2 on the go komanso MBC TV1 Radio 2 FM aonetsa komanso kulengeza masewero amene akuyambira pa 22 mpaka pa 23 March. Ndi chikonzero chimenechi malinga ndi akuluakulu amene amayendetsa sapitwa 4 bonanza amafuna kuti matimu azikonzekeretse bwino pomwe chaka cha mpira kapena kuti season yatsopano ikhale kuyamba posakidwa apa. Ndi mwina tsatani wa amene mpikisano umenewo ungayendere mwina ndi choncho. Ndi pre-season mukuoneka kuti muli matimu amphamvu komanso amene tikhozonera kuti ndiocheperako mphamvu pang'ono. Wanena kuti zimathandiza kuti matimu akamapita ku season imeneyi akhale okonzekera bwino. Pa timu ngati ya Ekaya pamene ikhale ndi mwayi wokumana ndi matimu ngati amenewa mwina ikhoza kusintha motani pamene ikalowe mu ligi, chifukwa akuti matimu ongolowa kumene ambiri amangolowa kusuzumira mu ligi yaikulu ndi kubwereranso. Ya timu ya Ekaya yone ili ndi mphunzitsi watsopano Enos Chadama. Imwe sanaphunzitseko mu Super League kakhala koyamba kuti aphunzitse mu Super League ku Bullets Reserve komwe wachokera wakhala kumene ku zaka zochuluka kuyambira 2017 mpaka na chaka chimene amapita ku Ekaya chomwe chaka chino. Wapeza osewera atsopano kumene kukula akina Elias Nisi, akina Kesten Simbi apita kumene kwa akina Emmanuel Saviri, Timakambaja, Fanizo Mwamsambo, Innocent Msoya apita ku timu ya Ekaya. Ndafuna kuti alumizikitse osewerawa ndaki na Shatoni Chintokoma amene anali nawo kale ku Premier Division kodi alumikiza bwanji. Ndi adziyesana ndaki na Bullets amene wa Tigers komanso timu imene ya Ekaya amakamaka ya Craig Sporting omwe chaka cha atanali mu Super League. Craig Sporting inaonetsa kuti ndi timu ya mphamvu ndithu. Tigers ndokhazikika mu league, Bullets ndi osakamba. Ndizithandizira kwambiri timu ya Ekaya kuti ilawe moto wa matimu mu Super League, ligi yo isadayambe. Nathokoza kwambiri Praise. Nathokoza kwambiri. Zikomo. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka pokweza ntchito zachitukuko pakati pa achinyamata pamene boma lapereka 30 biliyoni kwacha zoti agwiritse ntchito. A Malawi Police Service agwirizana ndi bungwe la Lantern Security Africa pofuna kulimbana ndi mchitidwe ozembetsana mdziko muno. Ndipo amayi amene akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankho chikudzachi awalangiza kuti adzikira ndale zosanyozana pa misonkhano yokopa anthu. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital
pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, tukufunirani tsiku labwino. Proof of 10,000 kilometers walked to school and back. Proof of 3 beautiful kids born safely. Proof of standing for a stronger tomorrow. There's resilience in you. That's why Protex's breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural defenses. Protex, strength from within. Ine ndine Martha Magreta Sneta, bwana mkubwa wa kuno ku Mwanza district. Kunoko tili ndi zitukuko zingapo zikulu zimene zikuchitika, koma papa ndikufuna kwambiri ndichite dwelo on chitukuko cha Mwanza Stadium chimene boma latikomera mtima. Last year ndi imene ndithu a president athu anabwera kuzachita ndithu ground